Günün son konuşmasına hoş geldiniz. Açık kaynak, OSS ile AB nedir ve neden? Önemsenmelidir bu konuşmayı. Hazırlamaya başladığımda hedef kitleyi orta seviye olarak belirlemiştim çünkü CV Assembly içeriyordu, bu yüzden kesinlikle orta seviye olmalıydı ancak slaytlar üzerinde çalıştıktan sonra aslında bunların çoğunun kavramsal olduğunu fark ettim, bu yüzden hedef kitleyi başlangıç seviyesine çektim ve uygulamada sanırım ikisinin ortasında bir yerde kaldı, yani eğer kitlenin yarısı buradan bu çok zordu diyerek ayrılırsa ve diğer yarısı da bunun biraz fazla kolay olduğunu düşünerek çıkarsa sanırım mükemmel hedefe ulaşmışım demektir, öyleyse daha fazla soruyla başlamama İzin verin, örneğin 10 yıl önce derlediğiniz bir program neden en güncel sistemde çalışır? Muhtemelen onu konteynerize etmeniz gerekir. Yoksa çalışmazdı ama bir kez konteynerize ettiğinizde en güncel sistemde çalışacaktır. Yani eğer bu konuyu ilk kez düşünüyorsanız, bu durum size doğrudan görünebilir, evet, program değişmiyor, çalışmalı, ancak 10 yıl önceki dünyayı düşünürseniz tamamen farklı bir dünya, peki bu nasıl? Program hala çalışabiliyor. Öte yandan sisteminizi güncellediğinizde programınız genelde bozuluyor, peki bu neden oluyor? Neden böyle oluyor? Her iki sorunun cevabı da aslında bu konuşmamın ana hedefi olan AB'dır. Biraz kendimi tanıtayım, ben Tayvan'da yaşıyorum ve SUSE için çalışıyorum. SUSE'den belki 2 veya 3 kez daha bahsedeceğim, umarım bu kadarı sağlıklı bir doz pazarlama olarak kabul edilir. Bunu belirttikten sonra biraz arka plan bilgisi verelim, aslında söze İlk olarak API hakkında konuşarak başlayacağız. Yani uygulama programlama arayüzü. Günümüzde API dediğimizde aklımıza web API'ları gelmeli, örneğin GitLab depolarına erişebilmeniz için bazı API'lar sunar. Ancak API aslında bundan daha fazlasıdır. Örneğin Python kullanıyorsanız ve Python'daki range fonksiyonunu kullanmak istiyorsanız dokümantasyonlarını okuyabilirsiniz ve size nasıl kullanacağınızı söyler. Ya da C'de bir Hello World yazmak ve print kullanmak istersiniz. Printf'in de bir dokümantasyonu vardır. Ve bunların hepsi birer API'dır, ancak bu konuşmada API'lardan bahsediyoruz, değil mi? Peki AB ne yapar? Özellikle API'ye çok benziyor gibi görünüyor, aslında bu uygulama ikili arayüzüdür, Application Binary Interface arayüzü ve uygulama programlama arayüzü gerçekten birbirine çok benziyor. İkisi de uygulama arayüzü kısmını paylaşıyor. Ve bu durumda aslında bizi daha çok arayüz kısmı ilgilendiriyor. Peki tam olarak arayüz nedir? Bu bağlamda aslında daha çok bir şartname gibidir veya günlük dilde daha çok bir garanti olduğunu söyleyebilirim. GitLab için garanti şudur. GitLab'ın bir tree API vardır, onu çağırdığınızda o depodaki dosyaları listeler. Reyon'da range API vardır. İçine 2 değerini gönderirseniz sıfırdan saymaya başlar. Ayrıca glib print size şunu garanti eder, onu çağırdığınızda sitdot'a yazacaktır ve dosya sisteminizdeki rastgele bir dosyaya yazıp onları bozmayacaktır. İşte bu garantiler bir programcının gece yatağında rahat uyumasını ve ertesi gün uyandığında her şeyin çalışacağını bilmesini sağlar. Uyandığında ortak kısımlar bu kadar yeter ama aralarındaki fark nedir? Biri ikili, binary, diğeri ise programlamadır. Üst seviyede programlama. Bu kısmı kaynak kod ile ilgilenirken ikili AB'ı makine kodu ile ilgilenir. Kaynak kodu aslında oldukça aşinayız burada. C dilinde yazılmış bazı kaynak kodlarımız var, bu ki kendisiyle çarpmaya çalışan ve geri döndüren asvare adlı bir fonksiyon. Peki ya makine kodu? Makine kodu aslında şuna benzer. Ne yazık ki biz makine değiliz, bu yüzden bunu assembly koduna dönüştüreceğim. Assembly kodu, makine kodunun metinsel temsilidir. Bu biraz yabancı gelebilir.
Şimdilik bunu görmezden gelebiliriz, sadece. Kaynak kodu assembly koduna dönüştüren bir şey olduğunu bilin. Bu da derleyicidir. Yani derleyicinin bu dünyasında bir yeri olduğunu sanıyorum. Şimdi size AB'ı kavramını gösteren bir örnek sunmaya çalışacağım. AB. Girişi biraz yavaş, bu yüzden bir an için bana katlanabileceğinizi umuyorum ama. Hadi bakalım. Diyelim ki bir uygulamanız var ve bu uygulama için bazı kütüphaneleriniz de var çünkü ana iş mantığınızı uygulamada tutarken yardımcı rutinlerinizi kütüphanede tutabilirsiniz. Böyle açık kaynak kodlu yapıp başkalarıyla paylaşabilir. Ve temelde dünyayı daha iyi bir yer haline getirebilirsiniz. Uygulamada kütüphaneler için, en azından C kütüphaneleri için kütüphaneyi aslında ikiye ayırırız. Bir tarafta kütüphane deklarasyonunu, veri yapılarını ve desteklediği fonksiyonları içeren bir geliştirme header'ı. Diğer tarafta ise asıl uygulamayı, implementasyon barındıran paylaşılan kütüphane vardır. Peki paylaşılan kütüphane neye benzer? Aslında şunun gibi görünür. Bu daha önce gördüğümüz Assuare 2. Alıyor, çarpıyor ve geri döndürüyor. Burada ise bizim uygulamamız olan başka bir program var ve bu Assuare'yi kullanıyor. Assuare'yi çağırıyor ve geri dönüş değerini bir şekilde kullanıyor. Her ikisinin de aslında point adlı bir veri yapısını paylaştığına dikkat edin. Point, bu geliştirme header'ına yerleştirilecektir ve onu kullanmak için hem paylaşılan kütüphanedeki hem de kendi programınızdaki koda dahil etmeniz include yeterlidir. Ve orada point yapısının ana uygulamanızda nasıl göründüğünü tanımlamaya başlayabilirsiniz. Burada point'i x2 ve y1 olacak şekilde tanımlıyoruz. Bu durumda x2 olduğu için ve bu p'yi Assuare'ye geçirdiğimiz için aslında 2 çarpı 2'den 4 geri dönüş değerini alırız, yani x2, 4'tür. Gösterim amacıyla x2 ile indeksleme yapmaya çalışıyoruz, aslında bu o kadar da özel bir şey değil, sadece indeksin kendisini döndüren bir diziyi indeksliyoruz. Büyük oranda işimiz bitti. İşte bu nihai program. Sadece işleri daha görünür kılmak için küçük bir dokunuş yapıyoruz, program başladığında calculating yazdırıyoruz ve bu daha sonra oldukça önemli hale gelecek. Bunu aklınızda tutun. Şimdi program hazır olduğuna göre onu derleyebiliriz. Önce paylaşılan kütüphaneyi derliyoruz, burada ona libgu dedim. Paylaşılan kütüphane derlendikten sonra ana uygulamanızı derleyebilirsiniz. Ana uygulamanızı çalıştırdığınızda şaşırtıcı bir şey olmuyor, 224, dizinin 4. İndeksi 4, eşittir ve böylece her şey 4 geri dönüş koduyla sonuçlanır. Tamam, şimdi biraz daha fazlasına bakalım. Eğlenceli bir şey yapalım, diyelim ki C programcılarının çok fazla yazı yazmaktan hoşlanmadığına karar verdiniz, bu yüzden fonksiyonunuza Assuare demek yerine Assuare 2 demeye karar verdiniz. Bunu yapabilirsiniz, bu değişikliği yaptıktan sonra yardımcı kütüphane fonksiyonunuzu yeniden adlandırıp tekrar derlersiniz. Ancak genellikle ana uygulamanızı derlemezsiniz, ana uygulama genellikle sistemde halihazırda bulunur. Siz paketi güncellediğinizde paketin kendisi kütüphaneyi değiştirir. Ancak ana uygulamanız aynı kalır. Bu yüzden devam edip ana uygulamanızı çalıştırmaya çalıştığınızda işler bozulur. Bir simbol hatası alırsınız. Undefine simbol Assuare. Bu bir AB bozucu değişikliğidir, bir EKG bozulmuştur. Çünkü yardımcı kütüphanede deklare edilmiş bir fonksiyon vardı ama artık orada değil. Peki isimde ne var? Yani Assuare'yi Assuare 2 olarak değiştirebileceğiniz gibi parametreleri de değiştirebilirsiniz. Bir point struct göstericisi, pointer almak yerine belki doğrudan 2 almak İsteyebilirsiniz, bu daha verimlidir. Bunun yerine bunu yaparsınız ve
Fonksiyonunuzu değiştirirsiniz. Biliyor musunuz? Ne ters gidebilir ki diyerek paylaşılan kütüphanenizi derlersiniz. Ana uygulamanızı yeniden derlemeden tekrar çalıştırırsınız. Bu sefer durum farklı olur. Geçen sefer program hiç çalışmamıştı, ekranda calculating yazısı dahi yoktu, ancak bu sefer programınız gerçekten çalışıyor. Çalışıyor. Fakat çöküyor. Bu oldukça ilginç. Elbette bu da başka bir AB bozucu değişikliği vakasıdır. Üstelik değiştirebileceğiniz tek şey fonksiyon imzası, signature değildir. Veri yapısını da değiştirebilirsiniz, değil mi? Bu sefer fonksiyonu değiştirmek yerine point'in 2 boyutlu olmasının çok kısıtlı olduğuna karar veriyoruz. Artık 3 boyutluya geçiyoruz. Ve biraz asi hissedip Z'yi her şeyin önüne koymak istiyorsunuz, Z'nin en iyisi olduğunu düşünüyorsunuz. Paylaşılan kütüphanenizi yeniden derleyip ana uygulamanızı tekrar çalıştırıyorsunuz. Ve bu sefer ilginç bir şekilde hiçbir şey çökmüyor, hesaplıyor ama sonuç olarak bir döndürüyor. Pekala bu İlginç. Bu aslında bir AB bozucu değişikliğidir, programın davranışını değiştirir ancak her zaman çökmesine neden olmaz. Şimdi daha geleneksel bir yaklaşım izleyelim ve o kadar asi olmaya gerek olmadığına, Z'yi en sona koymaya karar verelim. Bunu yapıp paylaşılan kütüphanenizi tekrar derleyip ana uygulamanızı çalıştırdığınızda ilginç bir şekilde hiçbir şey bozulmaz, calculating der. Beklediğiniz gibi 4 döndürür, sanki hiçbir şey değişmemiş gibidir. Bu durum aslında AB'ye uyumlu bir değişikliktir. Peki neden? Bir yudum su içeyim. Şimdi işin mutfağına bakalım, assembly. Ve C olacağına dair söz vermiştim, işte. Geliyor. Yapmaya çalıştığımız 2 değişiklik vardı, birincisinde Z'yi her şeyin önüne ekledik ve işler bozuldu, diğerinde ise Z'yi en sona koyduk ve hiçbir şey bozulmadı. Peki neler oluyor? Bunun için assembly koduna bakmamız lazım. Eğer daha önce assembly okumaya çalışmadıysanız veya bu assembly'yi ilk görüşünüzse, münferit assembly satırlarını tek başlarına okumak aslında o kadar da zor değildir. Assembly bilmeseniz bile muhtemelen şunu nasıl kullanacağınızı biliyorsunuzdur, değil mi? Güvenilir ve pratik hesap makinesi. CPU'da aslında biraz şuna benzer çalışır. Her assembly komutu aslında bir nevi kullanım kılavuzu gibidir, bir hesap makinesini nasıl çalıştıracağınızı size söylediğini hayal edebilirsiniz. Sıradan hesap makinelerimizin harika yanlarından biri çok kullanışlı bir hafıza fonksiyonuna sahip olmasıdır. Bu çok yararlıdır çünkü hesaplama yaparken bazen sonucu bir yere kaydedip daha sonra tekrar kullanmak istersiniz. Bir kağıda yazıp tekrar girmek yerine hesap makinesi bunu sizin için kaydedebilir. Değerlerin kaydedilmesi ve geri çağrılması aslında tam olarak CPU'nun da yaptığı şeydir. CPU dilinde bir değeri kaydetmeye register'a yazma store. Geri çağırmaya ise register'dan yükleme load deriz. Yani CPU gerçekten bir hesap makinesi gibi çalışır, register'dan bir değer alır. Biraz hesaplama yapar ve sonra onu tekrar bir register'a kaydeder. Bu bilgilerle donanmış olarak assembly koduna yeni bir gözle bakabiliriz. Peki iyi çalışmayan işaretçi mi kullanmaya çalışacağım? Tamam, ilk satırın yaptığı şey aslında bir yüklemedir, LD, load anlamına gelir. Temelde yaptığı şey 2 konumdan yüklemeye çalışmaktır. Daha fazla detaya gireceğim ama 2 yükledikten sonra onu A0 adlı registerin içine koyacaktır. İkinci komutun yaptığı şey ise A0'ı kendisiyle çarpmak ve sonucu tekrar A0'a kaydetmek, son olarak da A0'ı geri döndürmektir.
Bu işlem, temelde kaynak kodumuzda olan şeyi yapar, iki kendisiyle çarpmak. Şimdi bununla birlikte daha ileri bir konuya geçelim. Bu bizim ana uygulamamız, P'yi -2 ve Y1 olarak ilklendiriyor. Yani, bu biraz daha karmaşık olan şu ki, CPU aslında bir değeri doğrudan bir registra koyamaz, bir nevi o değeri önce yoktan var etmesi gerekir. Komutta yapılan şey, hesap makinesinde 2'ye basmak ve onu daha sonra kullanmak üzere bir yere kaydetmek gibidir. Yani CPU, önce 2 değerini, bu örnekte A1 adlı bir registra yükler. 2'yi oluşturduktan sonra onu bir yere kaydedersiniz, store, bu X için yapılan kaydetmedir. Yine bunu 0. konuma kaydedersiniz ve bu işlem bittikten sonra devam edersiniz. Y'ye geçersiniz, Y, 1'e eşit olduğu için. Önce bir load immediate ile bir değerini A1'e yükler, ardından A1i'nin bulunduğu 8. konuma kaydedersiniz. Şu ana kadar her şey yolunda. Tamam, X'in 0. konumda. Yani 0 pozisyonda saklandığına dikkat edin, bu durum paylaşılan kütüphanenin yaptığıyla uyum içindedir. Paylaşılan kütüphane 2 yüklediğinde o da 0 pozisyondan yükler. İşte bu mutabakat, application binary interface'in AB bir parçasıdır. E0 konumdan erişileceğine ve saklanacağına dair bu mutabakat abıdır. En azından başlangıçta uygulamanın ve kütüphanenin üzerinde anlaştı bir şeydir. Devam edersek, X ve Y'den oluşan orijinal veri yapısından Z'nin en başta yer aldığı daha asi veri yapısı düzenine geçiyoruz. Bu durumda paylaşılan kütüphanenizi derlerseniz, kodun hiçbir kısmını değiştirmemiş olsanız bile aslında farklı bir sonuca varırsınız. Farklı olan kısım şudur. 2.0 pozisyondan yüklemek yerine paylaşılan kütüphane kodunuz artık isteğini başka bir yerden yüklemeye çalışır. 8. konumdan yükler. Artık elinizde tuhaf bir durum var. Ve bu durum ana uygulamanızda aslında uyuşmuyor, çünkü ana uygulamanız 2.0. konuma kaydetmeye çalışıyordu. Bunun sebebi artık farklı bir AB üzerinden çalışmalarıdır ve dolayısıyla bir AB bozucu değişikliği oluşmuştur. Paylaşılan kütüphaneniz 2 yüklemek yerine sonuç olarak aslında Y'yi yükler. Böylece 1 olan Y değerini alır, 1 çarpı 1 ise 1'dir. İşte olan buydu. AB'ın nelerden oluştuğu ve neden böyle olduğuna dair tam bir sunum. Bence tek bir konuşmadan ve benim bildiklerimden daha fazlasını gerektirir. Ancak kısa bir özet geçmek gerekirse, C standartları ve bellek hizalama, memory alignment nedeniyle veri yapısındaki alanlar belirli konumlara yerleştirilir. Başlangıçta X 0. konumda, Y ise 8. konumda yer alıyordu. Fakat veri yapısını değiştirip 0. konuma Z'yi eklediğinizde kendisinden sonra gelen tüm veri yapısını geriye iter, böylece X aslında 8. konuma, Y ise 16. konuma kayar. Yani sadece E olan erişim bozulmaz. Y'ye olan erişim de aslında bozulmuş olur. Öte yandan, değiştirmenin diğer bir yolu daha var. Geleneksel olanı, Z'yi en sona eklediğinizde, X ve Y aslında aynı yerinde kalır. Konumları değişmediği için de. Bu değişiklik AB'ye uyumludur. Çözümler. Peki AB'ye
Bozulduğunda ne yapabiliriz? Cevap aslında şaşırtıcı derecede basit. Sadece yeniden derlersiniz. Hepsi bu. Ancak yeniden derlemek her zaman pek mümkün değildir. Sadece yeniden derlemenin uzun sürmesi veya çok kaynak tüketmesi değil, çoğu durumda bir paketi güncellediğinizde müşteriye, "Hey, bu paketi güncelledik, lütfen tüm uygulamanızı da yeniden derleyin," diyemezsiniz. Bu yöntem gerçekten işe yaramaz. Bunun yerine geçici çözümlerimiz var. Diyelim ki asuare imzasını, signature, bir point stick'tırı almak yerine bir long alacak şekilde değiştirmeye karar verdiniz. CV Vava'da name mangling denilen bir sistem vardır. Böylece iki fonksiyonu da asuare olarak çağırmak yerine aslında tür bilgisini ismin içine gömerler. Bu tam olarak mekanizmanın kendisi değil ama kavramsal olarak gerçekleşen budur. Artık her ikisinin adı da asuare olmak yerine birinin isminde spesifik olarak point aldı yazarken diğerinin isminde long aldı yazar. Ancak C'de bunu yapmayız, C için. Genellikle basit sembol sürümlemesine symbol versioning güveniriz. Fikir oldukça benzerdir, bir fonksiyonu değiştirdiğinizde ona aynı adı vermezsiniz. Yaptığımız şey, ismin sonuna bir sürüm numarası eklemektir. Diyelim ki asuare fonksiyonunun ilk sürümü 0.1 sürümünde çıktı, ismin sonuna bu 0.1 ifadesini eklersiniz. İlerleyen zamanlarda asuareli değiştirmeye karar verdiniz, bu işlemi farklı bir sürümde, mesela 0.2 sürümünde yaparsınız. Yaptığınız şey, sürüm ismini yine sona eklemektir. Böylece elinizde iki farklı asuare olur. Bunun iyi yanı, isimleri farklı olduğu için eski asuarelere atıfta bulunan eski kodlar çalışmaya devam edebilir. Ve eğer yeni kod yazılırsa, derlendiğinde ise aslında 0.2 sürümündeki asuareri kullanacaktır. Bu sembol sürümleme bilgisi aslında çoğu paket yöneticisine entegre edilmiştir. Örneğin RPM, bir kütüphane tarafından hangi sembol sürümlerinin dışa aktarıldığını bilir. Benzer şekilde, bir paket yüklemeye çalıştığınızda, örneğin baş yüklemek istediğinizde RPM şunu bilecektir, baş bu durumda glib 2.25'ten bazı sembollere ihtiyaç duyuyor. Böylece baş yüklenirken, sisteminizdeki glib'nin bunu destekleyen uygun sürüme sahip olduğundan emin olur. Ancak en yaygın geçici çözümümüz, işleri en baştan uyumlu yapmaya çalışmaktır. Yani bir değişiklik yaparken, değişikliği AB'ye uyumlu tutmaya çalışırız. Bu aslında bazen yapması çok zor bir iştir. Ama çoğu zaman yapmaya çalıştığımız şey budur. Önceki veri yapısı örneği buna bir örnek olarak görülebilir, alanları, fields başka bir yere araya sokmaya çalışmayın, konumlarını aynı tutun. Bu kulağa geldiğinden daha zor bir hale gelebiliyor. Paylaşılan kütüphaneler için kullanılabilecek tekniklerden biri de opaju type gibi bir şey kullanmaktır. Bu temelde kütüphane kullanıcısına elinizdeki tip bilgisini söylememeniz anlamına gelir, hiçbir şey bilmezler. Bu yüzden nesne üzerinde bir işlem yapmaları gerektiğinde her zaman kütüphane fonksiyonunuzu çağırmak zorunda kalırlar, orada her zaman en güncel ve tutarlı yapı görünümüne sahip olursunuz. Deneyebileceğiniz başka bir strateji ise hiçbir şeyi değiştirmemektir. Kulağa komik geliyor ama aslında Linux çekirdeğindeki sistem call arayüzü için uygulanan teknik budur. Örneğin, bir openat sistem callumuz var. Ve yeni bir parametre eklememiz gerektiği ortaya çıkıyor. Ancak eski olanı değiştiremiyoruz, bu yüzden yeni tipte bir parametre alan openat 2 syskal oluşturulur ve eski olan olduğu gibi kalır. Pek havalı değil ama oldukça etkilidir. Ancak tüm bu anlattıklarım aslında İnsanların AB'yı değişmeden veya uyumlu tutmak için dikkatli olmaları
gerektiğiyle ilgilidir. Bunu ne kadar yapmaya çalışsak da. Bir şeyler yine de değişiyor, bu yüzden. AB Checker gibi bir şeye ihtiyacımız var. Geleneksel olarak bir AB Checker genellikle ELF dosyalarını ve bazı verileri ayrıştırmaya çalışan sihirli, ad hoc bir betiktir ancak. Son zamanlarda LibAbigail adında bir proje çıktı. Sanırım bu proje Red Hat'ten bir mühendis tarafından geliştirildi ve AB için çok havalı kütüphane ve araç seti. Örneğin, Abidif adında bir aracı var. Kaynak kodunuzda nelerin değiştiğini bulmaya çalışan alışılagelmiştir. Komutu yerine aslında doğrudan AB üzerindeki farklılıkları bulabiliyor. Bence bunun gerçekten büyük bir potansiyeli var. Daha fazla kullanıldığını görmeyi dört gözle bekliyorum. Sanırım Fedora paketleri üzerinde AB bozucu değişikliklerini takip etmek için Abidif çalıştırmayı denediler. Pekala, konumuza dönelim. AB neden önemlidir veya başlıktaki gibi neden umursamalısınız? Şimdiye kadar muhtemelen AB bozulduğunda işlerin de bozulduğunu anlamışsınızdır. Bu bozulmaya eksik sembol vakasındaki gibi oldukça görünür olabilir. Ki görünür şekilde bozulması aslında çok iyi bir şeydir, hataların hızlıca ortaya çıkmasını fail fast isteriz. Öte yandan 4 yerine bir döndürdüğü durumdaki gibi sessizce de hata verebilir. Şimdi milyonlarca satır kodumuzun finansal işlemler yapan saniyede milyonlarca işleminiz olduğunu düşünün ve kullanıcınızdan dolar bazında tahsilat yapmak yerine $1 alıyorsunuz, bu durumda hızla iflas edersiniz. Yani bu kesinlikle kötü bir durum. Bence AB hakkındaki daha da kötü olan şey, işleri bozan değişikliği yapanın siz olmayabileceğidir. AB ile olan şey, orada bir bağımlılık katmanı olmasıdır, daha hızlı uygulama seviyesinde bir AB vardır. Bu aslında kütüphane seviyesindeki AB'ya bağımlıdır, o da sırasıyla çekirdek, kernel abısına ve ardından makine abısına dayanır. Bu bir örnek. Örneğin ana uygulamamız uygulamadır. Kütüphane abısını sağlayan libgumuz var. Linux çekirdeği üzerinde çalışıyor ve o da Intel veya AMD bir makine üzerinde çalışıyor. Şimdiye kadar daha çok üst katmanlardan bahsettim ama biraz da makine AB seviyesi hakkında konuşalım. Makine dediğimizde genellikle SPUN'unuzun hangi CPU talimatlarını, instructions çalıştırdığını kastediyoruz. Makine seviyesi AB'ı da dikkate alınabilecek şeylerden biri. C çağırma kuralı, calling convention veya argümanların nasıl geçirildiğidir. Yani bu tablo, farklı makinelerin hangi argümanın hangi register üzerinden geçirileceğine nasıl karar verdiğini gösteriyor. Detaylara çok fazla boğulmamıza gerek yok. Ama diyelim ki hayali bir durumda CPU üreticileri, fonksiyonlara argüman geçirmek için o kadar fazla register'a ihtiyacımız olmadığına karar verdiler, 4 tanesi yeterli, 6 taneye kimin ihtiyacı var ki diyerek bazı registerleri devre dışı bıraktılar ve sadece 4 tane bıraktılar. Makine abısında bir değişiklik oldu. Peki ne olur? Makine abısındaki bir değişiklikle aslında üzerindeki her şey bozulacaktır ve bu kesinlikle kötüdür. Bu yüzden AB'yi kimin garanti ettiğini bilmek oldukça önemlidir. Bu kavram, sanırım AB kararlılığı, AB stability olarak biliniyor. Makine seviyesinde bu, SAP'ayı satan donanım üreticileri tarafından garanti edilir. Çekirdek, kernel seviyesinde Linux çekirdeği geliştiricileri tarafından sağlanır. Benzer şekilde kütüphane bakımcıları, maintainers sorumludur. Ancak kütüphaneyi indirip derlemekte, çekirdeği indirip derleyip kullanmakla uğraşmazlar, genellikle bu dağıtımın, distribution işidir. Linux dağıtımı sağlayıcılarıdır, işte. SUSE bunlardan biri. Söz veriyorum. Bundan sadece bir kez daha bahsedeceğim. Kütüphaneleri ve çekirdeği sunarken, paketler güncellendiğinde hala aynı AB setini sağladıklarından emin olarak sunarız. Buna bakıp, bu aslında o kadar da zor
Değil, kütüphanenin ve çekirdeğin bir sürümünü alır ve zamanın sonuna kadar kullanırsınız, böylece AB değişmez diye düşünebilirsiniz. Ancak size kötü haberim var, bu durum CVE güvenlik sorunları olarak bilinir. Güvenlik açıkları oluşur ve bu olduğunda görürsünüz ki çözüm çok yeni bir sürümdedir. Siz bu çözümü çok eski kod tabanınıza uygulamaya çalıştığınızda bu pek mümkün olmaz. Bu yüzden eski kütüphane ve sistemlerde bile en güncel çözümü almanızı sağlarken aynı zamanda AB'nın kararlı kalması için çok çalışıyoruz. Garanti etmeye çalıştığımız bir diğer şey ise kernel AB'dır. Bu konu pek fazla konuşulmaz ancak Linux çekirdeğinin aslında iki set AB'ı vardır, biri biz kullanıcılar için olan kullanıcı alanı, user space için tasarlanmıştır. Diğeri ise bir sistem call, bu arayüzde kararlıdır. Ancak bir çekirdek modülü yazarsanız kullanıcı olarak değil, geliştirici olarak kabul edilirsiniz ve bu durumda AB aslında kararlı değildir. Kabı, SUSE'nin kullanıcı çekirdek geliştirmesine ek olarak garanti ettiği başka bir şeydir. Sağladığımız çekirdeğin kararlı bir API'ya ve ABI'ya sahip olması. Tamam, son kez bahsettim. Şimdi iş başındaki AB için gerçek dünya örneklerine bakalım. Şu an elimizdeki en iyi örneklerden biri 2038 yılı problemidir. Bildiğimiz Uni zamanının sonuna ulaştığı andır. Çünkü 32 bit sistemlerdeki Uni zaman damgası sadece işaretli 32 bit olduğundan aslında sadece 19 Ocak 2038 tarihine kadar kayıt tutabilir. Buradaki sorun 32 bit olmasıdır, bu yüzden çok basitçe 32 bit i64 bit çevirerek bu sorunu çözebiliriz. Neden ki? İşte tam burada AB'ye bozulması devreye girer. Eğer bu sorunu çözmek istiyorsanız yeniden derleme yapmanız gerekir. Ve bunun başka bir yolu yoktur. Aslında dün 2038 yılı problemi üzerine harika bir sunum yapıldı, izlemenizi tavsiye ederim. İzleyin. Alright, so all that is that is kind of pessimistic but let's try to look. Bazı gerçek dünya örneklerine bakalım. Gerçekten iyi örneklerden biri emülatörlerdir. Örneğin, Windows uygulamalarını veya oyunlarını Linux'ta çalıştırmanıza olanak tanıyan birine duymuş olabilirsiniz. Bu yapılabilir bir şeydir. Çünkü Windows'un hangi ABI'yi sağladığını biliyoruz ve bunu emüle edebiliyoruz. Böylece program çalışabiliyor. Benzer şekilde, farklı CPU türlerini emüle edebilen OMU'yu duymuş olabilirsiniz. Ya da, eğer Mac kullanıyorsanız, Intel KPA'lar için derlenmiş bir programı hala çalıştırabilen M serisi bir CPU'nuz olabilir, bu da onun sayesindedir. Diğer bir havalı şey ise aslında FFI olarak da bilinen Foreign Function Interface. Yabancı fonksiyon arayüzü. Diyelim ki elinizde harika bir C fonksiyonu var. Ve Python'u sevdiğiniz için bunu Python'da kullanmak istiyorsunuz. Bu aslında yapılabilir bir şeydir. C'deki fonksiyonun aynısını Python'dan çağırabilirsiniz. Bu yapılabilir. C'nin hangi ABI'yi kullandığını biliyoruz ve bir nevi taklit ediyoruz. Python C ABI'sini bildiği sürece aslında Ruby'den C çağrısı, hatta Java veya Go'dan C çağrısı yapabiliriz. AB farkı nedeniyle bu biraz daha maliyetlidir. Sadece C ile sınırlı değil, eğer iki program aynı arayüz üzerinde anlaşabilirse. Ki bu genellikle C'nin kullandığı arayüzdür. Yani C'nin kullandığı ABI'dir, o zaman Python'dan Swift'i, Julia'dan Rust'ı veya herhangi bir şeyi çağırabilirsiniz. Umarım bu daha pozitif. Bir notla biter. Şimdi sonuçlar ve akılda kalması gereken çıkarımlar. AB hakkında bilmeniz gereken şey şudur. AB bozulduğunda işler düzgün çalışmaz ve en kötüsü bunu fark etmeyebilirsiniz bile. Bu yüzden yapabileceğimiz şey tedbirli olmak. Değişiklikleri dikkatle yapmaktır. Ayrıca daha fazla araç kullanmaya başlarız veya en iyi ihtimalle sadece
Yeniden derleme yaparsınız. Sunumumun sonuna geldik. Tüm abılarınız kararlı olsun. Ve asla. Bozulmasın. Sanırım bir veya iki soru. İçin vaktim var. Pekala. Bekleyin. Sanırım orada bir soru var. Merhaba, olası bir AB bozulmasını test etmek için ne önerirsiniz? Projemde birçok uygulama tarafından kullanılan paylaşılan bir kütüphaneyi değiştir. Bunun AB'yi bozup bozmayacağını görmek için nasıl bir test yöntemi önerirsiniz? Aslında buna dair çok iyi bir cevap. Sanırım CL/CD süreçlerinizde libabigail aracını yani ABDIF'i çalıştırabilirsiniz. Tabii bunun için kütüphanenizin eski bir kopyasına ihtiyacınız olacak, bunun konfigüre edilmesi ne kadar kolaydır emin değilim. Ancak yapılabiliyorsa, yeni kütüphanenizi derlediğinizde ABDIF çalıştırırsınız. Sanırım bir AB farkı olduğunda aracın hata döndürmesini sağlamanın bir yolu var. Bunun yapılabileceğine inanıyorum. Böylece CD hattınızda ABDIF çalıştırırsınız. Ve hata döndüğünde bilirsiniz ki orada bir başarısızlık, yani bir AB değişikliği var. Teşekkürler. Bir kütüphanenin Soname bilgisine güvenebilir miyim? Yoksa bunu yapmamı önermez misiniz? Bir sürüm numarasının olmasını mı kastediyorsunuz? Evet, her paylaşılan kütüphane içinde bir sürüm numarası bulunur. Bu Soname. Özür dilerim, soruyu bir kez daha tekrarlar mısınız? Şunu demek istedim, her paylaşılan kütüphane içinde bazı meta bilgiler barındırır, bunlardan biri Soname bilgisidir ve normalde RPM sistemi buna güvenir. Buna bağlıdır. Peki, standart bir kütüphanenin geliştiricisinin bir AB değişikliği yaptığında Soname'yi artıracağına güvenebilir miyim? Eğer sorunuzu doğru anladıysam. Bazı standart kütüphanelerin, mesela C kütüphanesinin sağladığı verilere güvenip güvenemeyeceğinizi soruyorsunuz. Genellikle bu konuda kütüphane bakımcısına güvenmeniz gerekir. 1. Değişiklik yaptıklarında sürüm numarasını da değiştireceklerdir. Bu aslında emin olmak için yürütülen insani bir süreçtir ve bu durumda bakımcıya güvenmemiz gerektiğine inanıyorum. Peki, SUSE tarafında da bunu kontrol ediyor musunuz? Dağıtımınızdaki paketlerin bakımında kullandığınız paketlerin bu kurala sadık kalıp kalmadığını denetliyor musunuz? Evet, bu da uyumlu değişiklikler yaptığınızdan emin olmak gibi manuel bir süreçtir. Tamam, teşekkür ederim. Sanırım süremiz doldu. Kimseyi gereğinden fazla tutmak İstemem ama daha fazla tartışmak için buraya yanıma gelebilirsiniz. Önümüzdeki 2 gün boyunca buralarda olacağım, hepinizi tekrar görmeyi umuyorum. Alkış.